Karlmaður er í gæsluvarðhaldi og annar með réttarstöðu sakbornings vegna árása á bíl borgarstjóra og skrifstofu Samfylkingarinnar. Greinileg skotgut sjást á skrifstofum fleiri stjórnmálaflokka. Fulltrúar flokkana funda öryggismál með ríkislögreglustjóra í næstu viku. Jökulsá á Fjöllum hefur aðeins 5 sinnum á síðustu 50 árum náð sömu vatnshæð og nú. Vatnsborðið hefur hækkað 50 cm á rúmum hálfum sólarhring og nálgast brúargólfið. Eitt ár liðið frá því að Alþjóða heilbrigðisstofnunin lýsti yfir neyðarástandi á heimsvísu vegna COVID-19. Stofnunin biðlar til ríkja að hætta að rífast bóluefni. Það dásamlegt að vera aftur virki í vinnu og félagslífi eftir marga mánuði af takmörkunum og leiðindum. Þetta segir kona sem hefur lokið bólusetningu. Veiran hafi kennt sér að kunna enn betur að meta það sem skiptir máli. Lyfjafyrirtæki leggja mikla áherslu á að verða fyrst til að setja á markað lyf sem ræðst að rótum Alzheimer sjúkdómsins. Þrátt fyrir þrotlausa vinnu í áratugi hefur ekkert slíkt lyf fengist samþykkt. Komið sæl. Karlmaður er í gæsluvarðhaldi, grunaður skotárásina á skrifstofu Samfylkingarinnar og á bifreið borgarstjóra. Ríkislögreglustjóri fundar með fulltrúum stjórnmálaflokkana í næstu viku og segir alla verða að sameinast að vinna gegn hatursorðræðu. Í tilkynningu lögreglu síðdegis segir að karlinn sé 60 og hafi verið úrskurðaður í gæsluvarðhald til mánudags á grundvelli rannsóknarhagsmuna í þá rannsóknar lögreglunnar á skemmdum sem munnar voru á bifreið borgarstjóra og húsnæði Samfylkingarinnar á dögunum. Þá hafi annar karlmaður líka réttarstöðu sakbornings í málinu. Ríkislögreglustjóri segir ekki hægt að svara því á þessari stundu hvort ofbeldi eins og þetta hafi færst í aukana, en það sé mjög alvarlegt ef fólk sæti árásum við heimili sitt. Þannig að fjölskyldan undir líka og í rauninni tekur þessar ógnanir inn á heimilið. Í hruninu hafi til dæmis verið unnin skemmdarverk við heimili fólks og slíkt ástand vilji enginn að verði viðvarandi. Við viljum geta átt lýðræðislega umræðu. Og það er hlutverk lögreglunnar líka að passa upp á að lýðræði geti haft sinn gang. Nú miðlæg deild lögreglunnar að rannsaka hvort skemmdarverk árin 2019 og 2020 á húsnæði 4 stjórnmálaflokka tengist. Það styrst síðan að var skotið á gluggana hjá Samfylkingunni og hér eru 1, 2, 3, 4, 5 gött. Og hérna eitt gattið og þau eru fleiri hér í Valhöll, húsi Sjálfstæðisflokksins. Nokkur gött af því að virðist skotgött hérna á framhliðinni og aftur hliðinni líka en þar hafa rúður hreinlega mölbrotnað. Og hjá Pírötunum sömu sögu að segja, þar eru 3 gött á gluggum en greinilega ekki alveg eins öflug því að þau fara ekki alveg í gegnum ysta glerið. Og svo hérna hjá Viðreisn í Ármúlanum, þá voru skot eða gött á gluggum 2019 og fyrir hluta ást 2020 en það búið að laga rúðuna núna. En við erum semst að fara að hefja samtal við stjórnmálaflokkana líka núna, bara í næstu viku. Það sem við munum allavega gefa ráðvarðandi öryggismál og fara svona yfir stöðuna, hvernig við getum tryggt hratt og öruggt útkall og í rauninni þannig að stjórnmálamenn upplifi sig örugga og geti þar með tekið þá umræða sem þarf að taka. Varðandi tengsl hatursorðræðu til dæmis á samfélagsmiðlum og ofbeldisverka, þá segir ríkislögreglustjóri að það sé afbrotafræðinga að svara því. En auðvitað sjáum við líka þegar við erum að rannsaka mál. Hvernig hefur viðkomandi verið að tjá sig? Þannig að það hefur alveg áhrif inn í rannsókn mála og svo náttúrulega þetta skiptir mála að það sé ekki bara viðurkennt að hvað sem er megi. Katrín Jakobsdóttir sagði formannsræðu á flokksráðsfundi Vinstri grænna í gær að samfélagið hefði viðurkennt hatursorðræðu gagnvart til dæmis einstökum stjórnmálamönnum og að mörkin hefði færst til. Já, ég þekki náttúrulega bara á eigin raun líka, þannig að bara þeir sem eru í svona störfum eiga búast við mjög óvæginni gagnrýni og þar er oft mjög ljót ummæli látin falla eins og kemur reglulega í fjölmiðlum. En vandamálið er auðvitað það að eftir því sem við heyrum þetta oftar þá svona kannski hættir þetta að hreyfa við okkur og þetta verður meira norm. Þannig að við þurfum í raunin að sameinast að breyta því. Vatnshæð Jökulsár á Fjöllum milli Mývatns og Egilsstaða hefur hækkað rúmlega 50 cm síðustu 16 tímana. Brúin yfir ána vöktuð í björtu en vatnsborðið hefur aðeins náð svipaðri hæð 5 sinnum undanfarna hálfa öld. Vatnshæð Jökulsár á Fjöllum nær yfir 5 metra og er aðeins metri í brúagólfið. Brúin yfir ána hefur aðeins verið opin í björtu síðan á þriðjudag og á meðan vaktar fulltrúi frá Vegagerðinni ána.
Í dag stóð Kristján M. Önundarsson vaktina og tók þessar myndir fyrir fréttastofu. Hann segir ána full af íshröngli og hvergi vatna sjá og það bætir aðeins í á meðan snjóar. Í gær fór vatnsborðið í ánni lækkandi en var þá í kringum 4,8 metrar. Seinnipartin í gær að þá fór að hækka aftur og það hækkaði einhverja 50 cm á síðustu 16 tímum eitthvað svo leiðis. Og að áin fari yfirunni 5 metra í eða vatnsborðið upp í 5 metra, það mjög óvanlegt og það hefur gerst svona 5 sinnum á síðustu 50 árum. Það sem veldur þessu náttúrulega bara þessi mikli kuldi sem hefur verið. Áin ruddi sig með látum á þriðjudag. 3 metra krapaflóð flæddi yfir veginn yfir alltaf 300 metra svæði. Lætin voru svo mikil að órói mældist á jarðskjálftamælum í 4 km fjarlægð frá brúnni. Áætlað að loka brúnni fyrir umferð eftir 6 á daginn fram á mánudag. Á morgun stefna sérfræðingar viðurstofunar á að fara í vettvangsferð til að meta aðstæður. Þá verður tekin ákvörðun næstu skref. Óvissustig almannavarna enn í gildi og reglulega eru haldnir stöðufundir með viðurstofu Vegagerð og lögreglu. Vegagerðin hefur sagt að þessi brú þoli illa hliðarálag. Þannig að ef það verður það stór atburður að ís hleðst upp og upp undir brúargólfið og að brúnni, þá viljum við alls ekki hafa einhverja vegfarendur þar á. En þeir eru samt ekki að mæla með því að fólk hætti við að fara þarna Já, ef að fólk getur rauninni beðið með það, að þá er það kannski betra. En við lítum svo á að það sé óhætt að tekur það bil eina mínútu að fara þarna og yfir. Að meðan að fylst vel með og fólk fer þarna í björtu til að sinna hérna brýnum erindum eða öðru og þá teljum við það í lagi. Á þessum degi fyrra lýsti Alþjóða heilbrigðisstofnunin yfir neyðarástandi í heiminum öllum vegna kórónuveiru sem greindist fyrst í Wuhan í Kína. Á þeim tíma vissu vísindamenn lítið veiruna en nú ári síðar búið að þróa mörg bóluefni. 30. janúar 2020 voru staðfest tilfelli á heimsvísu 8000 og dauðsföll á annað 100. Veiran hafði greinst í öllum héruðum Kína og í 23 öðrum ríkjum. I'm declaring a public health emergency of international concern over the global outbreak of novel coronavirus. Yfirlýsingin kom seint að kvöldi eftir stíf fundarhöld og daginn eftir. Samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógarhlíð var virkjuð í dag vegna Wuhan koronaveirunar en viðbragðsáætlun heilbrigðisyfirvalda óbreytt. 10,000 manns hafa smitast en enginn hér á landi. Og það alltaf líkur að þetta geti komið hingað þannig að við bara erum að undirbúa það. En ef þetta kemur hingað þá verður greint frá því samstundis. Já, það verður látið vita ef verður staðfest tilfelli hér eða grunnum tilfelli. Landsmenn og aðrir héldu áfram að ferðast heiminn svo til áhyggjulausir. Ef að grunnur kemur upp með smit, þá ákveðin hlífðarbúnaður borðið í vélunum sem verður þá notaður. Mánuði síðar varaði sóttvarnarlæknir við ferðum til nokkurra héraða á Norður Ítalíu og skömmu síðar greindist fyrsta smitið á Íslandi. Í dag eru greind smit á heimsvísu yfir 102 milljónir, en ætla má að í raun hafi mun fleiri smitast. Staðfest dauðsföll eru 2,2 milljónir en yfir 74 milljónir hafa náð sér af sjúkdómnum. Vísindamönnum hefur tekist að þróa fleira en eitt bóluefni gegn veirunni á innan við ári. Allir vilja fá bóluefni svo fljótt sem auðið og hefur þegar komið til ágreinings milli Evrópusambandsins og lyfjafyrirtækisins AstraZeneca. Alþjóða heilbrigðisstofnunin varar við að rifrildi bóluefni íti enn frekar undir ójöfnuð. If we start going into my country versus your country, me first, we will forget that it's humanity versus the virus. We have this wonderful gift that our brilliant scientists have brought to us through their solidarity and through their working together and we mustn't squander it. Fólk sem býr í íbúðakjörnum og var á forgangslista vegna bólusetninga fagnar því nú mjög að margra mánuða takmörkunum vegna faraldursins sé lokið. Fanný Ósk Eyjólfsdóttir segir að þó að þetta hafi verið ömurlega leiðilegu tími, þá hafi hún aldrei látið á sig fá. Hún þurfi mikla aðstoð við daglegt líf og það hafi verið erfitt ef hún eða aðrir hefðu smitast. Hún segir dásamlegt að komast út á meðal fólks vera virk í vinnu og félagslífi. Fanný tók þá ákvörðun sjálf að breyta algjörlega lífstíl og takt þegar kórónuveiran skall á fyrir tæpu ári. Hún vön að mæta til vinnu, hitta vini sína og fjölskyldu, fara í æfingatíma, mæta á kappleiki í KR og gera hitt og þetta sem hún hefur gaman af. Í síðustu viku fékk hún og hinir íbúarnir seinni bólusetninguna því þau voru í forgangshópi. En hún segir að COVID-tíminn hafi tekið á. Hvernig ömurlegur? Ég...
Fanny hitti engan nema starfsfólkið. Hún vildi ekki smitast og alls ekki smita aðra. Dagskráin var fábrotin þar sem svo margt datt niður í svo langan tíma. Allir gaman voru heilkans ríðlega. Það munar náttúrulega mjög miklu að, hérna, að íbúar eru bólusettir. Að því að það náttúrulega setur óhjákvæmilega starfsemin alveg á annan endan þegar hérna, ef eitthvað svona kemur og bara það ef einhver hefur þurft að fara í sóttkví. Það hefði haft mjög hérna svona bara víðtæk áhrif á allt heimilið. Fanney segir COVID-tíman hafi kennt sér og sennilega líka öllum öðrum að kunna að meta betur það sem maður hefur. Hamingja að vera búin með þetta. Kirkjur, leigubílar og söfn hafa fengið nýtt hlutverk í Bretlandi þar sem allt kapp er lagt á bólusetningar gegn COVID-19. 10% Breta hafa fengið fyrri sprautuna. Bretar hófu bólusetningar 8. desember. Ríflega 6,8 milljónir hafa fengið fyrstu sprautuna og nærri 500,000 þá seinni. Bretland er eina Evrópuríki þar sem yfir 100,000 dauðsföll eru staðfest. Mjög harðar takmarkanir eru í gildi þar og verða fram í mars. Allt kapp virðist lagt á bólusetningar og hafa stofnanir og staðir fengið nýtt hlutverk. I'm a businessman. I want to make my business successful. Sjóastættinir vinsælu Peaky Blinders eru teknir upp í Black County Living-safninu nærri Birmingham. Safnið nú lokað almenningi og í staði nýtt undir bólusetningar. The team are going to be looking to administer up to 1,000 vaccines a day and we'll be hosting the centre here for as long as we're needed to by the NHS. Í samkomubanni má ekki fara í kirkju, þó nokkrum dómkirkjum í Englandi hefur verið breytt í bólusetningar miðstöðar. The size of it, the ability to have a decent flow through of patients and properly social distance was the key as well as having a city centre location. Bestu hugmyndirnar þurfa ekki alltaf að ríma en það bónus, segir breska ríkisútvarpið BBC verkefnið Caps for Jabs eða leigubílar fyrir sprautur. You know, a lot of people in rural communities are going to struggle getting to their vaccination a number of different buses. So just to know that they can call a service, get a free taxi and get to their appointment is just a huge weight off their minds and a huge relief. Perry og félagar safna pening gegnum vefsíðuna GoFundMe og greiða þannig leigubílaferðir fyrir þau sem eru í áhættuhóp. Til dæmis hefði hinn 75 ára Sylvia Merritt, annars þurfti að taka 2 strætisvagna. Caps for Jabs lær sannarlega 2 flugur í einu höggi, en það hefur verið afar lítið að gera hjá leigubílstjórum síðustu mánuði. Another COVID one? Yes, yeah, another one, yeah. A busy day? Busy day, yeah. 22 today and 36 tomorrow, so very busy, yeah. Very busy. Votlendissjóður endurheimti 135 hektara votlendi í fyrra og stefnir á 2-falt meira í ár. Góð tíð í haust gerði mögulegt að fylla upp í skurði fram að jólum. Snjóþyngslið síðasta vetur gerðu það að verkum að ekki var hægt að ráðast í endurheimt á fyrri hluta ársins 2020 eins og votlendissjóður lagði fyrst upp með. Því hófst ekki endurheimt fyrir ná seinni hluta ársins að loknum varptíma. Góð tíð í haust sem endist allt fram í janúar varð hins vegar til þess að hægt var að moka ofan í skurði fram að jólum. Á vetrar sólstöðum 22. desember og þar voru verktakarnir með okkur að klára því að létt frost, jafnvel mikið frost, ekkert endilega vandamál í endurheimt. Í fyrra endurheimti votlendissjóður rúmlega 130 hektara á 4 jörðum. Landgræðslan endurheimti þá álíka mikið. Báðir aðilar eru að endurheimta meira árið 2020 heldur en 2019, þannig að þetta hérna hægt og rólega upp á við og við erum svona með væntingar að ná að tvöfalda það þessu ári allavega. Það hefur svona verið áhyggjuefnið okkar að fá fleiri jarðir inn til samstarfs en það hefur verið að koma núna í janúar og við erum bara mjög brött og bjartsýn fyrir þetta ár. Mat umhverfisstofnunar að landnotkun, þar á meðal framræst votlendi, sé ástæðan fyrir 65% af losun gróðurhúsalofttegunda á Íslandi. Þá kemur fram í skýrslu sem unnin var fyrir samtök sunnlenskra sveitarfélaga á síðasta ári að endurheimt votlendi sé áhrifaríkasta leiðin til að draga úr losun.
Þar segir að rekja megi 85% losunarinnar á Suðurlandi til landnotkunar. Lyfjafyrirtæki getur nú kappum að verða fyrst til að setja á markaði lyf sem tekur á rótum Alzheimer-sjúkdómsins. Ekkert slíkt lyf til í dag. Þrátt fyrir þrotlausa vinnu síðustu 2 áratugi og ómæld fjárútlát hefur ekkert lyf fengið samþykkt sem ræðist að rótum minnissjúkdómsins algenga. Lyfin sem nú eru gefin halda bara niðri einkennum og það tímabundið. Menn sjá þetta svolítið sem heila gralinn ef okkur tekst að leysa þetta. Þetta er þið ótrúlega stóra fréttir og verðmætt fyrir það lyfjafyrirtæki sem kemst fyrst í mark. Það ekki óumdeilt en flestir sérfræðingar telja lítið prótín, amyloid prótínið, valdi Alzheimer-sjúkdómnum. Það hleðst upp í heilanum og myndar skellur. Árið 2016 bárust stórtíðindi frá lyfjafyrirtækinu Biogen. Því hefði tekist að þróa líf sem fær ónæmiskerfi sjúklingsins til að hreinsa prótínið burst. En það sem að fékk fólk til að klóra sér svolítið í kollinu samt sem áður að sagt, samtímis þá sýndi lífið ekkit svona gríðarlega áhrif á einkenni sjúkdómsins og það kom á óvart. Heilin var hreinn en einkenni sjúklingana heldur áfram að versna. Í ljósi þessa hafa sumir veltið upp hvort amyloidið sé sökudólgurinn eða hvort eitthvað annað valdi bæði sjúkdóminum og því að amyloidið hleðst upp í heilanum. Biogen sérfræðingarnir trúa á amyloid-kenninguna, þeir fóru betur yfir gögnin sín og sáu þá að stærstu skammtarnir sem að höfðu verið prófaðir slógu ögn á einkennin. Í fyrra sótti fyrirtæki því markaðsleyfi hjá bandarísku lyfjastofnuninni. Lyfið fær flýti meðferð enda í fyrsta sinn í 2 áratugi sem stofnunin fær lyf við Alzheimerinn á borð til sín. Í janúar færðist svo kapp í leikinn þegar annar lyfjarisi, Eli Lilly, tilkynnti að hann hefði þróað lyf sem minnkaði einkenni sjúkdómsins. Þetta er kapphlaup í raun og veru. Svarið við hinu lyfinu kemur í mars og svo er spurning hvað verður með þetta nýja frá Lilly. Steinun efast að lyfið frá Biogen verði samþykkt strax. Fyrst þurfa sína betur fram á virkni þess. En hvenær geta sjúklingar vænst þess að fá lyf? Ég vil leyfa mér að vera bjartsýn á það að það sé ekkert gríðarlega mörg ár allavega þangað til við fáum eitthvað. Sem að virkar. Lyfin sem eru líftæknilyf eru þó mjög dýr og líklega bara í boði fyrir fólk með stutt gengin sjúkdóm. Með tilkomu dýrafjarðarganga er vegurinn Dynjandisheiði í fyrsta skipti ruddur yfir vetramánuðina. Ferðalagið á milli norðanverðra Vestfjarða og Suðurfjarða er því nokkur 100 kílómetrum styttra nú í vetur en áður. Með opnun dýrafjarðarganga var ákveðið að gera þá tilraun að halda Dynjandisheiði opinni yfir veturinn. Heiðin yfir 60 km löng og hefur frá opnun vegarins aldrei verið mokuð að vetrinum og því yfirleitt verið lokuð í það minnsta frá áramótum og fram í mars. Við það lengist leiðin á milli norðanverðra og sunnanverðra Vestfjarða 300 km. Dynjandisheiðin náttúrulega auðvitað barnsins tíma, þetta vegur sem við lagði 1959 þó hann hafi náttúrulega fengið ýmsar endurbætur í gegnum árin að þá náttúrulega þeir sem að þekkja heiðin og hafa farið hana, þetta hann er ekki hannaður eða var ekki lagður þannig að það væri verið að hugsa snjóa svefninu öðru. Nú er unnið að endurgerð vegar eins á 35 km kafla, því á að ljúka 2023. Það verður mikil búbót að fá nýjan veg, en þar til að því kemur þarf að kljást við þann gamla. Meðan að snjólétt er að þá gengur okkur þetta bara ágætlega að halda þessu færu og erum við sjálfum sér líka að samaskapi ekki að berjast mikið við hana í vondum veðrum vegna þess að það gerir okkur bara óleik og safnar upp snjó. Enda var heiðin ófær í viku nú í janúar í fyrsta mikla fannfergi vetrarins. Vestfirðingar hafa tekið þessari samgöngubót fagnandi. Að meðaltali hefur 97 bílum verið ekið dýrafjarðargöng á degi hverjum frá því þau opnuðu. Það hefur líka komið okkur óvart að hérna, hversu mikið notkun er á leiðinni og hvað margir bílar er að fara þessa leið núna yfir vetradaginn sem var náttúrulega við ekki áður. Endurbygging NASA, eins vinsalasta tónleikastaði landsins, er vel á veg komin. Til stendur að halda þar ráðstefnur, ársátíðir og tónleika að nýju. NASA við Austurvöll var langt árabil eitt vinsalasti tónleika og skemmtistaður landsins. Tónleikahaldi var hætt 2012 og var salurinn þá í mjög slæmu ástandi. Til stóða rífan en þeim áformum var mótmælt enda þótti NASA verið eitt mikilvægasti tónleikasalur á landinu. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson þáverandi forsætisráðherra friðlýsti NASA eftir þau mótmæli. Salurinn var samt sem áður rifin árið 2018. Nú er hins vegar unnið hörðum höndum að því að endurreisa NASA og eins og sjáma og er sú vinna nokkuð vel á veg komin
og það ætti því að styttast í að hér verði hægt að halda ráðstefnur og jafnvel tónleika að nýju. Endurbyggingin hluti af byggingu nýs hótels á Landsímareitnum og fasteigna þróunarfélagið Lindarvatn stendur að framkvæmdinni. Icelandair Hotel sjá svo að reka bæði hótelið og salinn. Þetta náttúrulega mjög sögufrægur staður og mikilvægur fyrir tónlistarlíf í miðborginni. Við erum að reyna að byggja upp aftur, bara í upprunalegri mynd. Þetta með svo sem nýjustu tækni í hljóðvist og hljóðhönnun. En svona allt form og útlit og tilfinning á að minna dalti á salinn eins og hann var áður en hann var lokað á sínum tíma. Almennt fara háværir tónleikar og sofandi hótelgestir ekki vel saman, en við endurreist NASA á að reyna að tryggja sem minnst hljóð leki út. Við erum með hefðbundið burðavirki sem fyrir salinn hérna og síðan erum við með box utan salinn sem hérna. Og þetta gengur svona utan salinn og þetta bara til þess að fá hljóðvistina úr tónleikarsalnum í lagi. Þannig að þetta gangi saman þessi tónleika og ráðstöðnastarfsemi innan hótelgestir. Samkvæmt svörum frá Icelandair hótelum stendur til að nýta salinn undir margskonar mannfagnaði líkt og áður, þar á meðal tónleika. Ef allt gengur að óskum verður salurinn tilbúin í haust. Og þá að veðri, það verður úrkomu lítið á landinu næstu daga, þar sem allar meginlægðir halda sig fjarri ströndum landsins, ótrúlegt en satt. Áfram verður þó kalt í veðri og það verður að mestu leyti stillt. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Reykjavíkuleikarnir hófust í dag með keppni í fjölmörgum greinum. Íslandsmet fjalla á Íslandsmeistaramótinu í listhlaupi á skautum og sýnd voru góð tilþrif í judóinu. Enska úrvalsdeildin á sínum stað og Gylfi Þór Sigurðsson lék sinn 300. leik í deildinni. Og keppni í heimsbikarnum í alpagreinum hélt áfram í dag. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og erum við kveðum ykkur er rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Karlmaður í gæsluvarðhaldi og annar með réttarstöðu sakbornings vegna árása á bíl borgarstjóra og skrifstofu Samfylkingarinnar. Greinileg skotgut sjást á skrifstofum fleiri stjórnmálaflokka. Fulltrúar flokkana funda öryggismál með ríkislögreglustjóra í næstu viku. Jökulsá á fjöllum hefur aðeins 5 sinnum á síðustu 50 árum náð sömu vatnshæð og nú. Vatnsborðið hefur hækkað 50 cm á rúmum hálfum sólarhring og nálgast brúargólfið. Eitt ár liðið frá því að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin lýsti yfir neyðarástandi á heimsvísu vegna COVID-19. Stofnunin biðlar til ríkja að hætta að rífast bóluefni. Það dásamlegt að vera aftur virki vinnu og félagslíf eftir marga mánuði af takmörkunum og leiðindum. Þetta segir kona sem hefur lokið bólusetningu. Veiran hafi kennt sér að kunna enn betur að meta það sem skiptir máli. Lyfjafyrirtæki leggja mikla áherslu á að verða fyrst til að setja á markað lyf sem ræðst að rótum Alzheimer-sjúkdómsins. Þrátt fyrir þrotlausa vinnu í áratugi hefur ekkert slíkt lyf enn fengist samþykkt. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo klukkan 10 í útvarpinu og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þökkum ykkur samfylgdina, hafið það gott og verið sæl.